Tahukah kamu bahwa si kecil kuning ini banyak manfaatnya? Ternyata segelas air lemon hangat di pagi hari bisa jadi kunci hidup sehatmu. Dan ternyata si kecil kuning ini bukan cuma penyedap makanan. Lemon ternyata punya segudang manfaat untuk tubuh dan kecantikanmu. Yang pertama, bisa untuk meningkatkan kekebalan tubuh, membantu pencernaan, detoksifikasi alami, mengurangi resiko batu ginjal, menyeimbangkan pH tubuh. Ini yang paling penting, bisa menurunkan berat badanmu. Selamat mencoba.